Igombo atoba kongo banene sana. Mmoja niko sena ile ruase gete niga kurara iko tali korana nonye ndiko niga gutumira kogenda sako gena none sako kurara. Ntabe tiange niga kurara nchara. Ondeta yo ora nkonye nonye ndiko kuguta. Nona machi yo kunyuka kururoje. Intacheti ko liyoko ndacheti ko na machi kuruwege tacho mondeteranywe ndawute tiriko niga kurara iko. Kira ase ko kubwato koboko pakasa ko gendando sigo okoboko kumubwata mongino kurwa chagete ko kuigwa maisobobe ukulire myaka karibu 20 bakoragwa na Dalmas Kaunda chingaki baringe gusanga nigetaseni kyagetembe nigo batebuna obugima nigo boroboko mwase bari kubatakana no kumbigwa nebyombe aho biriya bye serikali na biriya bitaliye bye serikali Into kiagendere kubairira gukomo ya sobogema negati yabo kugendera gwetere mechando au kubatakana no bulemiro obwo bwagendere kubaretere mechande menge kende nkeyo twanyarire ko batogokonyeka ku Rwanda onsi etokugunga abantu ngokonyo bare bantu boli mbara bya bakare gokonyo intunturi gokonyo bona tonyora na botomenyete tochandegete rioka lakini abakonyo tochigotema kobori abakonyo ubutubura bona tobori ngabono intuna batu atonge tutochandeke rioka toiboru nari tochandeke togenderete igarioka bona tokuminga gakine chukurangwa akato nturi ko bantu waka asomokyobo bwekwerikia asemerobelio au hegati yabo inua jamii neria ya Uwezo Fund nigo batebuna tibanya konyora kende kubwatekana no gwichuria amarieta wase emerobelio yom igento kirera bange babo gutigara haselinani ryobotaka ni gonda maremaro asama iso ndomo uko twecho igifamu cyeto cyento ndangisa to wetara social services lakini ntwanya okonyo yane ruru ebabugete nkonyuro bare nagokonyeka bwikirano hinse yo murobelio muya wokonyoro boweni hasi kinyegitari au kurende iyo boigo nigere mamincha kurengana na barabo nturi ko bo bagalisa ine abange baita berama mbabu hati bagerio aya ese ama ya sanja jete maiga nakime ko moto konye na into nyara ko ruwari kuna bantu bandi ege ko gara bane onanje kaundo zemo kina ruwari njino moko omukungwa na kuko na kumbato ko ira ka yabe pesifasari namanya kwaterua gura maria base nyata nyanda nyana maria kwateyo aya umuntu rubiyere umoko genda nyakitari ya serikali abwate nya kadi uruwari kubiya ugwena bona serikali yeto ya county imutebere mato kutwera kubono baboria serikali ya county ya Kisii yekoragwa no mugavana Paul Simbarati nabarai bali bonsi babwato bokonya sicyobisi cyabo nonyene ibyombe bitaliye bye serikali wesokya elio kubakonya aso kwegendereria gwetera so guchakia nonyene obonchureria negati yabo konyoro bowenya kubwatakana no kugendera ko bahawe mono hasi mibere yabo ntwanya gokonya kakuru sebe serikali ya county yasagenda cyose gwetera ibyombe by'igurubu bwate bonaje giane na nimbwata abantu 25 lakini ntwanya gokonya kakende kibesa ni kanga tabakana ngo so kugire yende se bikondo bya bana mafu ntwanya kwa yego ngo sabe serikali yeto gwetera omosike Simbarati egwatebe taine taya kabange taye sebere mana bebera agere boronge gaki ekera obetaye na kwatebe ne taya niko nende turagoke ngurubutirigeta seni kyagetembe kurega se county ya Kisii retere nenguru ku Daniel Ontiri